Sixth Schedule Awareness lapen vote kerek amei along Angtong Ingti Kathar kachetongdun. Langhin constituency keparlo Bingti arong along Jangmipo chiklo niphai 18 arni Sixth Schedule Awareness lapen vote kerek amei kepaman pon along aluhi aman pen APHLC asong along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar kachetongdun. Mei along Angtong Ingti Kathar pen kaningje pon ke non kevangji niphai 26 arni ke tengne nipin pen napit arjan along vote kipi kenangsotlo pusi mei along than pachini pon. BJP asong atum ke keremlo pura chematha bom ta choklo pusi ningje pon. Non Angtong Ingti pen kaningje pon alamthe arju-ik sinang. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Pini Langhin homosti arlo, dak Bingti arong along pini ongdung arat chetonglo. Pen Langhin along pongtin le mata ning arongpik. Dak arat ke chinghon chinghonpik. Ita so bakang hon ma theklonglo. Pini lethot sita ning sarpik anlo. Lapen jasemet abang ke non election apor apot kadokave rat aphan neli kachiningri kangtung pini dak koson ma pini dak Langhin along dak ke ilitum ke aphai ingarper apotsi dak rat atum abang cheroktoklo. Itum ta chingrumpet ek private be pulo tangte itum ta Langhin pen ta mo ke kesung ke mo ephang pupu puya. Laso alam chini pame apotsi dak Langhin arat ke pini dak Karbi Karba kaso kedo-an atum abang ke ning sing thim sisi dolo. Abang choro melo. Lasi ladak ke kaprek kaprek along kaprek arat sitame kacharlidun nangji ason do pusi neli matha he. Si konat nan ma pini ilitum ning isi kedo thekthe jasemet adim abang ke dak charlidun vek nangpo lalo. Lapen dak kethur asonthot along kaprek kaprek adim ta theklonglo, lason kethur rat det rong isi pen thurjok thurjok ason dopiklo. Lasi lake kehaiji angthek lo pusi neli ahin pen ke checharlo. Athema dak laso asong along thangta pimo ave, thangta pimo ave, pin ta kopi apotsi rat det dak kacheto ret lo. Lake angthek abang ke pilo, rat det abang aning the abang lahelo. Non Karbi Anglong ke birang apor ke nangpejokji, nangpejokji ta laso asong helo. Laso aning chethe do. Lasi kedamtang MAC election ahut ta un-e chot pen, un-edetlo. La un-edet pen ta rat ke practically si vang thurong. Lake matha meme lam me mati. Ke-un-e atum along le kopisi rat kevang rong lo te. Aning kethe dak dokok pulo. Si rat vangpiklo, chetopiklo, lapen non MP election aphan ta angring ke mesen lo pon itum ke ning thepiklo, unvekji pusi. Te tangte la jasemet Tuliram Ronghang kehai lapen Amarsing Tisso kehai aphan la notice pilo, kangchekloklo hala Election Commission of India pen. Cheklo alanglitum aphan. Athema alanglitum non sorkar pen kipi agari si vekbomlang. Sorkar ke pen kipi atangka pensi jangthuthai bomlang. Lapen hala CM bungalow ke sorkar ahem mati. Halaso ahem arlo si BJP office pen chongdet si joining aprogram kedeng ma kedeng. Lake chokche. Lapen anparta la non lahai APHLC atum meeting dopo pulo tangte la ajo pen la Orunodoi a-form keron pine ration card ala a-form keron lahai si klem pen. Lake aron de aron karkan lo lake. Model Code of Conduct pangdak er aphi ke lahai ke klem longlelo. Lake ahokpet ke Tuliram Ronghang ta kaphere. Ha Diphu an ke kachingbai nang pulo, sita alang abang ke ha Volongkom Aji Chinghong kok-i pu pulo mati. Dak pen chingbai nang. Di. Oh, dak Bingti arong pen ke kat, dak pen katrap pen nang. An ke chingbai nang, masi dak kili paphrang ma. Lahelo gente election kachepate ke. Alangtum ta aphrang dokok-i pu ke lake kachingbai kalidetlo lake. Unfair lo mati lake. Si Tuliram Ronghang kehai pherepik ma election kachepate aphan. Kachedan pherepik ma. Remhok na pu kaphere do ma. Lahelo lasi chedanji ahok hak pulo tangte kekatji lake cheng atovar adim abang ke elongvet nangji. Race line pu do mati di elongvet nangji. Lasi lahelo election apor ke netum ta rat det tangka sikai si hini. La jongjung alam kiriplo, kiriplo ke aphong aphong lo he, Sir J I Kathar aphan la aphong aphong lo, personal attack ason abang ke lake chokchelo. Ehem episo so, ehem rit alam ke lake rat hong hong ke lake van nangnelo lake. Lasi hem alam rit ponong ne, rit alam hem ponong ne pu thelo mati di. Si non ason son abang ke ha hem alam apiso so alam dak rat achatai along chethan chimung ret abang ke lake amo kevangve pusi angthek lo. Hala a-ot keheno he. A-character ke meme laso angthek abang keklang rok. Lasi lake alanglitum methang si arji kechepeheno lo. Neli komat aphan ington serlo pulo tangte la kangton abang le katherak nangji kali. Kangton kelong abang le katherak nangji kali. Katherak nangji ke kangton abang mati. Kangton abang si chokche gente lake. Lasi pini Sir J I Kathar le katherak nangji kali. Hala komat ma apiso so alam pen pini politics pathu-i. Halatum si therak nangpo. Lapen rat atum ta lake chekroi nangji.